Bueno, pues os voy a preguntar que qué locura este, pues mirad, otro enjambre. Pero este, dentro de la nave. Mi teoría, yo creo que ya es... A ver, aquí tengo colmenas vacías, ¿vale? Colmenas que se murieron y demás. Esas puertas se quedan siempre entreabiertas. Por aquí hay huecos. Entonces igual han venido aquí al olor de la cera, el enjambre que ha venido por aquí se ha posado, porque ya han sido 4 enjambres que he cazado aquí. 3 en la fachada, más este dentro. Pero es que fíjate que pepino. Qué pepino. Es exagerado. Que por cierto, los enjambres que cogí la semana pasada están preciosos. Algunos ya están metiendo miel. Hay puesta de la reina y todo. O sea que es exagerado. Luego lo enseñaré.